Je ne peux pas détacher le regard de mes deux doigts imprégnés de sang, rouge visqueux compact et goût de bile qui irradie ma gorge. Ça coule encore en bas. Un hasard grossier se répand vulgairement. Les taches éparses sur le carrelage immaculé s'épaississent, dans mon regard rendu flou par les larmes. Tétanisée, panique montante. Guetter mon intestin se déversant. L'estomac chantant jusqu'à l'expulsion, ça tord là-dedans, se contracte, ramasse. Foudre épaisse qui se diffuse jusque dans les jambes, la tête. Mais il y a le sang seulement. Je vais crever. C'est à ce moment qu'il arrive. Il est alerté par mes cris et il vient me sauver. Ses yeux tombent à terre, puis sa main grossit jusqu'à dévorer le monde. Il n'y a plus que sa paume, énorme, qui vient s'abattre sur ma gueule, me propulse dans la flaque immonde, m'étale dans ma mort comme on met le nez du chien dans sa merde. Et il frappe de son pied la blessure. Mouvement de va-et-vient, carreau de charentaise disparaissant dans mon ventre par flash. Et je voudrais l'aspirer pour stopper l'élan, stopper ce bruit insaisissable qui va me faire exploser la cervelle, qui dure assez longtemps pour apercevoir qu'il est mien, et que les coups ont cessé. Mon regard sur lui, et je perce son visage, creusant ses plis déformés par le dégoût, palimpseste de rides, jusqu'à entrevoir le géant des tempes et du dedans, qui la nuit avance prudemment pour mieux bondir. Il m'insulte, me crache dessus, et je comprends qu'il n'entrera plus dans mon ventre. Je le répugne, mais il ne crèverait pas, toujours pas. D'étonnement, t'y crois jamais tout à fait. Pourtant t'as fini par t'assoupir, te faire avaler par le sommeil, te faire polir le cerveau, te faire avoir par les images qui en résultent. Cette ambiance de merde qui persiste, qui tend vers le glauque quand tu te sens au mieux de ton équilibre mental. Logique déroutante. Plus t'es heureux, plus le rêve est tordu, plus c'est précis, une image nette, une narration détaillée, un vrai souvenir. Plus ça se précise, plus ça t'imbibe. Plus ça t'imbibe, plus tu l'avales. Plus ça rentre à l'intérieur, se mêler au reste, faire partie de ta cartographie mentale. La précision, c'est ce qui en met une couche de réalité à glisser dans le virtuel, ou l'inverse. Cette netteté déroutante du souvenir, un détail que tu te souviens avoir attrapé, que tu peux ressortir et ausculter sous tous les angles, le réinjecter dans ta réalité si ça te chante. On saura peut-être un jour glisser d'une version à l'autre avec agilité, manipuler le virtuel et sélectionner une couche de réel plus qu'une autre, entrer dedans, entièrement. Agencer les couleurs comme ça nous chante, tout mélanger et vivre dans une purée d'éléments, voir les visages qui manquent au bout de ces mains qui t'agressent, visualiser dans son entièreté le bâtiment dont tu n'arrives jamais à sortir. Viser la fin du cercle vicieux qui ne trouve jamais sa chute. Ça continue de battre la mesure dans mon cerveau. Parfois c'est le larcène strident, parfois l'écho basse qui persiste. Ça se mêle au battement du cœur, un peu irrégulier, qui commence dans la tempe et se propage dans tout le corps. Ça rythme le noir qui t'enveloppe peu à peu, qui finira par t'avaler, comme à chaque fois, même quand tu n'y crois plus, quand tu t'es convaincu que c'était évidemment bien possible de crever comme ça, les yeux ouverts, mort de fatigue en attendant désespérément de t'effondrer sur toi-même. Tu te laisses finalement porter par ce métronome, ce battement dans l'oreille qui devient agréable. Ça s'accorde au grattement du chat près de ta tête, au crissement des feuilles qui balayent la tuile en verre au-dessus de tes jambes, au chuchotement du mur qui s'effrite un peu plus haut, bien dans l'axe de ton cerveau. Parfois les trois se confondent, chantant en chœur, on ne te laissera pas dormir. Un jour ce gros bloc de pierre va tomber,
peut-être sur le toit, peut-être à côté, peut-être à travers. Un suspense latent dont tout le monde préserve la surprise. Le chat qui défonce les tuiles semaine après semaine. Le voisin qui n'y habite même plus. Celui qui oublie en se disant qu'une bonne poussière chez soi vaut mieux que tous les hôtels du monde. Le proprio qui attend son gros jour de loto, histoire de se repayer un immeuble et raser celui-là sans culpabilité. Et la fille en dessous qui attend tout court. Une bonne flemme culturelle. Un parti, une conviction, un état d'âme, une religion. La flemme, un super-héros de la tranquillité, un ami comme on les aime, qui ne nous dit jamais un truc qui froisse, qui persiste à croire qu'attendre est gage de solutions faciles et que c'est tant mieux comme ça. La flemme d'arrêter tout un tas de trucs. La flemme de trouver le numéro à appeler pour dire que ton voisin tape sur sa fille. La flemme d'être honnête avec soi-même pour arrêter de se louper quand c'était prévisible. La flemme de lire les ingrédients. La flemme de rappeler tous ces gens qui te laissent des messages vocaux. La flemme d'apprendre de ses erreurs. La flemme de jeter les choses où il faudrait. La flemme de soigner ses angoisses. La flemme d'être alerte. La flemme de dormir correctement. La flemme d'être serein. La flemme de s'en faire. La flemme de s'y faire.